of Nepali Army. नेपाली सेनाका गौर तथा गुल्महरूको झण्डा सहितको टोली मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। The flags of all the battalions and independent companies of Nepali Army. पौराणिक हतियार सहितको टोली मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। Historical arms and weapons of Nepal. श्री सार्वजन गुल्मो मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री विकास साक्य। राष्ट्र निर्माता पृथ्वीनारायण शाहले नेपाल एकीकरणको क्रममा खडा गर्नुभएको शार्दुल फौजलाई सहभागी गराई विक्रम सम्वत 1856 मा सार्वजन कम्पनीको रूपमा यस गुल्मको स्थापना भएको हो। Sri Sardul Jung Company is now marching in front of you. The march past is led by Major Bikas Sakya. Sri Sardul Jung Company was established in 1800 AD from among the Sardul Jung troops founded by late King Prithvi Narayan Shah during the unification campaign of Nepal. आजको बढाई कवाजको गणपति ग्रुप श्री शमशेर दल गणको निशान सहित अगाडि बढिरहेको छ। गणपति हुनुहुन्छ प्रमुख सेनानी श्री उमेश श्रेष्ठ। The battalion commander group of Sri Samsed Dal Battalion. The commanding officer is Lieutenant Colonel Umesh Shrestha. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सजनवृन्द मार्च पास्टको क्रममा नेपाली सेनाका विभिन्न 8वटा प्रेतनाका गुल्महरू अगाडि बढिरहेका छन्। श्री उपत्यका प्रेतना गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री सुजन श्रेष्ठ। यस प्रेतनाको हेडक्वार्टर काठमाडौँको नारायणटीमा रहेको छ भने प्रेतनापति उपरथी श्री आनन्द कुमार अधिकारी हुनुहुन्छ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, march past by a company of each of 8 infantry divisions of Nepali Army. The Valley Division. March past is led by Major Sujan Shrestha. The division headquarters is located in Narayanhiti, Kathmandu, and the division commander of this division is Major General Anand Kumar Adhikari. श्री पूर्वी प्रेतनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री धीरेन्द्र जन शाही। यस प्रेतनाको हेडक्वार्टर इटहरीमा रहेको छ भने प्रेतनापति उपरथी श्री सन्तोष कुमार ढकाल हुनुहुन्छ। The Eastern Division. March past is led by Major Dhirendra Jang Sahi. The division headquarters is stationed in Itahari and the division commander of this division is Major General Santosh Kumar Dhakal.
श्री मध्यपूर्वी पीर्तनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री दिनेश केसी। यस पीर्तनाको हेडक्वार्टर बर्दिवास सैनिक शिविर महोत्तरीमा रहेको छ भने पीर्तनापति उपरथी श्री सुरेश कुमार कार्की हुनुहुन्छ। The Mid-Eastern Division March Past is led by Major Dinesh KC. The division headquarters is stationed in Bardibas Army Camp, Mahottari, and the division commander of this division is Major General Suresh Kumar Karki. श्री मध्य पीर्तनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री चक्र बहादुर शाह। यस पीर्तनाको हेडक्वार्टर सुपारेटार ब्यारेक हेटौडामा रहेको छ भने पीर्तनापति उपरथी श्री अशोक राज सिंहदेव हुनुहुन्छ। The Mid Division March Past is led by Major Chakra Bahadur Shah. The division headquarters is located in Suparetar Barrack, Hetoda, and the division commander of this division is Major General Ashok Raj Sigdel. श्री पश्चिम पीर्तनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री ज्ञानेन्द्र कार्की। यस पीर्तनाको हेडक्वार्टर विजयपुर ब्यारेक पोखरामा रहेको छ भने पीर्तनापति उपरथी श्री विनय विक्रम राणा हुनुहुन्छ। The Western Division March Past is led by Major Gyanendra Karki. The division headquarters is located in Bijaypur Barrack, Pokhara, and the division commander of this division is Major General Vinay Vikram Rana. श्री मध्य पश्चिम पीर्तनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री प्रवेश बस्नेत। यस पीर्तनाको हेडक्वार्टर योगीकुटी ब्यारेक बुटौलमा रहेको छ भने पीर्तनापति उपरथी श्री सञ्जय थापा हुनुहुन्छ। The Mid-Western Division March Past is led by Major Pravesh Basnat. The division headquarters is stationed in Yogikuti Barrack, Butwal, and the division commander of this division is Major General Sanjay Thapa. श्री पश्चिम पीर्तनाको गुल्म अगाडि श्री उत्तर पश्चिम पीर्तनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री लोकबहादुर बस्नेत। लिमाने ब्यारेक सुर्खेतमा पीर्तना हेडक्वार्टर रहेको यस पीर्तनाको पीर्तनापति उपरथी श्री विगेन्द्र पाण्डे हुनुहुन्छ। The Northwestern Division March Past is led by Major Lok Bahadur Basnet. The division headquarters is located in Nimari Barrack, Surkhet, and the division commander of this division is Major General Vigyandek Pandey. श्री सुदूरपश्चिम पीर्तनाको गुल्म अगाडि बढिरहेको छ। गुल्मपति हुनुहुन्छ सेनानी श्री अक्षर सिंह। यस पीर्तनाको हेडक्वार्टर तेगरी ब्यारेक धनगढीमा रहेको छ भने पीर्तनापति उपरथी श्री निर्मल कुमार थापा हुनुहुन्छ। The Far Western Division March Past is led by Major Akshat Singh. The division headquarters is located in Tegari Barrack, Dhangari, and the division commander of this division is Major General Nirmal Kumar Thapa. आजको यस समारोहमा तोप बढाइ गरेको श्री राजदलगढ मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री ध्रुव पाठक। A company of Sri Rastal Battalion which presented Topwadai today. The march past is led by Major Dhruva Pathak.
विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सज्जनवृन्द मार्च पास्टको क्रममा महिला सैनिकहरूको टोली अगाडि बढिरहेको छ। श्री गोरखकाली गुल्म मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री सुरुचि थापा। नेपाली सेनामा महिला सैनिकहरूका लागि विक्रम सम्वत 2074 साउन 1 गते स्थापना भएको गोरखकाली गुल्म पहिलो युनिट हो। Distinguished guests, ladies and gentlemen, we present march past by 5 companies of female soldiers. Sri Gorakali Company, the first female-only company in Nepali Army. The company was established in July 2017 under the Valley Division. Major Suruchi Thapa is the officer commanding of this company and the march past today. श्री उत्तर पश्चिम पीर्तना र श्री सुदूरपश्चिम पीर्तनाको महिला सैनिक गुल्म मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री बुद्ध कुमारी थेबे। The company of female soldiers from the Northwestern Division and the Far Western Division. March past is led by Major Buddha Kumari Theve. श्री पश्चिम पीर्तना र श्री मध्यपश्चिम पीर्तनाको महिला सैनिक गुल्म मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री सुचित्रा थापा। The company of female soldiers from the Western Division and the Midwestern Division. March past is led by Major Suchitra Thapa. श्री पूर्वी पीर्तनाको महिला सैनिक गुल्म मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री सोनी खड्का। The company of female soldiers from the Eastern Division. March past is led by Major Soni Khadka. महिला सहयोग पुर्याउने विभिन्न कार्य र भूमिकाहरूमा सहभागी गराउँदै आएको सन्दर्भमा अहिले श्री विशेष फौज बाहिनी अन्तर्गतका महिला सैनिक गुल्म मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री भावना केसी। Nepali Army has been incorporating female participation in special forces operations in different roles. Now a company of female soldiers representing the Special Forces Brigade are marching in front of you. March past is led by Major Bhavana Kesi. विश्व शान्ति स्थापनाको लागि खटिने क्रममा पाँचखाल स्थित वीरेन्द्र शान्ति कार्य तालिम केन्द्रमा प्री डिप्लोयमेन्ट तालिम गरिरहेका शान्ति सैनिकहरूको टोली हाल नेपाली शान्ति सैनिक फौज प्रत्यक्ष रूपमा तैनात भइरहेको विभिन्न 8वटा देशहरूको झण्डा सहित मार्च पास्टको क्रममा अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सेनानी श्री रिकेश केसी। March past by a company undergoing pre-deployment training at Virendra Peace Operations Training Center in Panchkhal for future deployment in UN peacekeeping operations. The company is displaying flags of the 8 countries where the contingents of peacekeeping missions of Nepali Army are deployed at present. March past is led by Major Rikesh Kesi. त्रिभुवन आर्मी क्लबका खेलाडीहरूको टोली अगाडि बढिरहेको छ। कमान्डर हुनुहुन्छ सहसेनानी श्री सुनिता महर्जन।
The players of Tribhuvan Army Club are now marching in front of you. The march past is led by Captain Sunita Maharjan. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सशस्त्र प्रेम यसै गरी अब नेपाली सेनाका विभिन्न हतियार इक्विपमेन्ट तथा भेहिकलहरू प्रदर्शन हुनेछ श्री नम्बर 13 बाहिनी अड्डा आर्टिलरी सम्बन्धी हतियार तथा उपकरण सहित अगाडि बढिरहेको छ Distinguished guests, ladies and gentlemen, now we display weapons, equipment and vehicles in use in Nepali Army. Number 13 Brigade with artillery guns and howitzers. श्री नम्बर 16 बाहिनी अड्डा हवाई सुरक्षा सम्बन्धी हतियार तथा उपकरण सहित अगाडि बढिरहेको छ Number 16 Brigade with air defense guns and radars. श्री नम्बर 14 बाहिनी अड्डा विभिन्न कम्ब्याट इन्जिनियर्स उपकरण सहित अगाडि बढिरहेको छ Number 14 Brigade with combat engineering equipment. श्री नम्बर 15 बाहिनी अड्डा विभिन्न सैनिक सञ्चार उपकरण सहित अगाडि बढिरहेको छ Number 15 Brigade with combat communication equipment. श्री नम्बर 17 बाहिनी अड्डा एपीसीहरू सहित अगाडि बढिरहेको छ Number 17 Brigade with armored protected vehicles. शान्ति सेना सञ्चालन निर्देशनालय शान्ति स्थापना कार्यमा प्रयोग हुने उपकरण सहित अगाडि बढिरहेको छ Directorate of Peacekeeping Operations displaying the equipment made ready for the probable deployment in UN peacekeeping operations.
राष्ट्रिय निकुञ्ज तथा वन्यजन्तु आरक्षण निर्देशनालय प्रकृति संरक्षण कार्यमा नेपाली सेनाको भूमिका समेटिएको ब्यानर र उपकरण सहित अगाडि बढिरहेको छ। The Directorate of National Park and Wildlife Reserve highlighting the roles and achievements of Nepali Army in nature conservation. विपद व्यवस्थापन निर्देशनालय अन्तर्राष्ट्रिय स्तरमा परिचालन हुने क्षमतासहित भग्नावशेषहरूमा गरिने मध्यम किसिमको खोज तथा उद्धार कार्यमा आवश्यक पर्ने सामग्रीसहित अगाडि बढिरहेको छ। उपस्थित महानुभावहरू जल यातायात लगायत नदीनाला ताल तलैयाहरूमा हुने सुरक्षा चुनौतीको सामना गर्न, जलमार्गको माध्यमबाट हुने अवैध क्रियाकलापहरू नियन्त्रण गर्न र जल उद्धार कार्यलाई थप प्रभावकारी बनाउन नेपाली सेनामा जल तथा नदीजन्य फौजको स्थापना गर्न लागि छ। The Directorate of Disaster Management displaying relief equipment prepared in consonance with the guidelines of International Search and Rescue Advisory Group for deployment of medium-level search and rescue team. Ladies and gentlemen, riverine units are conceptualized and prepared to be set up so as to achieve absolute restraint in control of illegal activities via water routes and meet the security challenges in water transport. नम्बर 1 बाहिनी अड्डा कोभिड-19 रोकथाम तथा प्रतिकार्यमा नेपाली सेनाको भूमिका झल्कने सामग्री सहित अगाडि बढिरहेको छ, जसमा स्वाब सङ्कलन र शव व्यवस्थापनमा प्रयोग हुने उपकरणहरू रहेका छन्। आदरणीय उपस्थित महानुभावहरू, कोभिड-19बाट मृत्यु भएकाहरूको शव व्यवस्थापनमा महिला सैनिकहरूको समेत सक्रिय सहभागिता रहँदै आएको जानकारी गराउन चाहन्छु। Number 1 Brigade displaying the efforts and works done by Nepali Army in response to the COVID pandemic. Swab collection van and a team of dead body management for COVID-related deaths are being demonstrated now. Ladies and gentlemen, may I notify that significant number of female soldiers have also been actively participating in the dead body management of COVID-related deaths. विशेष फौज बाहिनी तहको टास्क फोर्स वज्रका फौजहरू श्री युद्ध भैरव गण विशेष फौज, श्री भैरवनाथ गण प्यारा कमान्डो, श्री सिंहनाथ गण कमान्डो र श्री महावीर रेन्जर रेजिमेन्टको डाट टिम र स्पेयर टिम लगायतका टिम सहित अगाडि बढिरहेको छ। Special Forces Brigade presenting DART and spare teams of Brigade Level Task Force under Special Forces, Para Commando, Commando and Ranger Regiment. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सशस्त्र प्रेम भेहिकल प्रदर्शनसँगै सैनिक कला अन्तर्गत श्री प्यारा तालिम शिक्षालयका 14 जना जम्प मास्टरहरूबाट फ्री फल जम्प भइरहेको छ। उक्त फ्री फल जम्पमा शिक्षाधिकृत प्रमुख सेनानी श्री सगुन शमशेर जबराको नेतृत्वमा यस सैनिक मञ्चको जमिनी सतहबाट 6500 फिटको उचाइबाट जम्प मास्टरहरू विभिन्न झण्डाहरू लिएर जमिनमा अवतरण गर्दै हुनुहुन्छ। इन्जिनियरिङ विभाग काठमाडौँ तराई मधेस द्रुत मार्गको हालको अवस्था र निर्माण पछिको अवस्था तथा राष्ट्रको समग्र विकास निर्माणमा नेपाली सेनाको भूमिका झल्कने ब्यानर सहित अगाडि बढिसकेको छ। सैनिक सामग्री उत्पादन तथा यान्त्रिक सेवा महानिर्देशनालय नेपाली सेनाका पुराना काम नलाग्ने अवस्थामा रहेका सवारी साधनहरूलाई पुनः प्रयोग गर्न मिल्ने गरी विद्युतीय सवारी साधनको रूपमा रूपान्तरण गरिएको गाडीहरू तथा विभिन्न नवीनतम कार्यहरू, वर्कसप भ्यान र नेपाली सेनाले उत्पादन गर्ने सामग्रीहरू झल्काउने ब्यानर सहित अगाडि बढिरहेको छ। Director General of Defense Production and EME displaying improvised vehicles and workshop vans prepared by the School of Electrical and Mechanical Engineering. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we also present free fall jump by the 14 jump masters of Para Training School. The jump is taking place from 6,500 feet above the ground. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सज्जनवृन्द, फ्रीफल जम्पको पहिलो स्टिकमा हुनुहुन्छ सेनानी श्री टेक बहादुर कार्की, नेपालको राष्ट्रिय झण्डा
जमदार राजु अधिकारी महाशिवरात्रि तथा सेना दिवस 2077 लेखिएको झण्डा, प्रमुख सेनानी श्री सगुन शमशेर जबरा, प्रधान सेनापतिको झण्डा, सेनानी श्री प्रेम शाह, प्यारा तालिम शिक्षालयको झण्डा, हुद्दा रमेश चौधरी श्री उपत्यका पीर्तनाको झण्डा, सुबेदार जीवनाथ पोखरेल श्री पूर्वी पीर्तनाको झण्डा र प्रमुख सुबेदार दिल्ली बहादुर खत्री श्री मध्यपूर्वी पीर्तनाको झण्डा लिएर जमिनमा अवतरण गर्दै हुनुहुन्छ। विशिष्ट अतिथिगण, महिला तथा सजनप्रेम, यसै गरी अब सबै प्रदेशका सांस्कृतिक पहिचान झल्कने झाँकी प्रदर्शन हुनेछ। यस क्रममा नेपालको पूर्वी भेगमा प्रचलित साकेला नाचको झाँकी यति बेला अगाडि बढिरहेको छ। पूर्वी पीर्तनाले तयार गरेको यो झाँकी विशेष गरी अरुणपारीका 9 जिल्लामा अत्यन्तै प्रसिद्ध रहेको छ। यो नाच कुनै पनि प्राकृतिक प्रकोप तथा रोग व्याधि नलागोस् र अन्न बाली राम्रो होस् भनेर किराँत जातिहरूले विशेष गरी उधौली उभौलीमा धुमधामसँग नाच्ने गर्दछन्। Distinguished guests, ladies and gentlemen, simultaneous with the free fall jump, we have a Jhanki performance. The diversity in our country with rich cultural vibrancy has unfallingly been mesmerizing the world. Illustrating this cultural richness in forms of dance performances, we present the groups of 8 divisions of Nepali Army. The Eastern Division is presenting Sakela dance in front of the stage. The dance form is inspired from the eastern region and culture of Nepal. It is especially famous among the Kirat community residing in the 9 districts to the east of Arun River. यसै गरी झाँकी प्रदर्शनको क्रममा मध्यपूर्वी पीर्तनाले तयार गरेको मैथिली नाचको झाँकी मञ्चको अग्रभागमा प्रदर्शन भइरहेको छ। विशेष गरी धनुषाको जनकपुर धाममा धार्मिक सांस्कृतिक परम्परा अनुसार राम सीताको विवाह उत्सव मनाउने क्रममा यो नाच नाच्ने गरिन्छ। The Mid-Eastern Division presenting Maithili dance. The dance form reflects the culture and lifestyles of Mithila region of Nepal. Particularly, the dance is performed in Janakpur Dham of Dhanusa during the celebration of Vivaha Panchami of Lord Ram and Goddess Sita. The dance is believed to bring good health, affluence and prosperity. Ladies and gentlemen, the participants in the first stick of free fall jump are Major Tegh Bahadur Karki carrying national flag of Nepal, Warrant Officer 1st Raju Adhikari carrying the flag of Mahashivaratri and Army Day 2077, Lieutenant Colonel Sagun Samser Jabara carrying the Chief of the Army Staff flag, Major Prem Shah carrying the flag of Para Training School, Sergeant Ramesh Chaudhary carrying the flag of Valley Division Headquarters, Warrant Officer 1st Jeevan Nath Pokhrel carrying the flag of Eastern Division Headquarters, and Warrant Officer Dilli Bahadur Khatri carrying the flag of Mid-Eastern Division Headquarters. झाँकी प्रदर्शनकै क्रममा अहिले मध्य पीर्तनाले तयार गरेको तामाङ सेलो नाचको झाँकी मञ्चको अग्रभागमा प्रदर्शन भइरहेको छ। तामाङ समुदायको बहुल्यता भएको क्षेत्रका विभिन्न जिल्लाहरूमा प्रसिद्ध रहेको यो नाच विभिन्न मेला, चाडपर्व, लोसार, बुद्ध जयन्ती लगायतमा नाचिने गरिन्छ। The Mid-Division is presenting Tamang Selo dance in front of the stage. It is a folk dance form popular among the Tamang community residing in the mid-region of our country. The dance is performed during different fairs, festives, Losar, Buddha Jayanti with traditional attires. उपत्यका पीर्तनाले तयार गरेको नेवारी नाचको झाँकी यति बेला मञ्चको अग्रभागमा आइपुगेको छ। यो नाच नेवार समुदायको बहुल्यता भएको क्षेत्र तथा विशेष गरी बागमती प्रदेशका जिल्लाहरूमा गाई जात्रा, बिस्केट जात्रा, इन्द्र जात्रा लगायतका चाडपर्वमा नाच्ने गरिन्छ। The Valley Division is presenting Newari dance in front of the stage. Illustrating the tradition, culture and lifestyle of Newar ethnic group, the dance form is famous among the Newari community. It is performed during Gai Jatra, Biscuit Jatra, Indra Jatra and many other fairs and festivities of Newar community. विशिष्ट अतिथिगण, महिला तथा सजनप्रेम, ट्रिपल जनको दोस्रो स्टेकमा हुनुहुन्छ सहसेनानी श्री मुकुन्द पुरासैनी, मध्य पीर्तनाको झण्डा, सुबेदार किसान पौडेल पश्चिम पीर्तनाको झण्डा, खुद्दा ईश्वर अमगाई मध्य पश्चिम पीर्तनाको झण्डा, सेनानी प्रकाश खड्का विशेष फौज बाहिनीको झण्डा, सुबेदार रामचन्द्र पौडेल उत्तर पश्चिम पीर्तनाको झण्डा, जमदार रुबेन पुटुवार सुदूरपश्चिम पीर्तनाको झण्डा
र सुबेदार अर्जुन गौतम मध्य एयर बेसको झण्डा लिएर जमिनमा अवतरण गर्दै हुनुहुन्छ। यसैगरी झाँकी प्रदर्शनको क्रममा पश्चिम पीर्तनाले तयार गरेको गुरुङ र मगर समुदायमा प्रसिद्ध कौरा नाचको झाँकी अगाडि मञ्चको अगाडि प्रदर्शन भइरहेको छ। कौरा नाच विशेष गरी लमजुङ, तनहुँ, गोर्खा, कास्की लगायत पश्चिम क्षेत्रका विभिन्न जिल्लाका गुरुङ र मगर जातिले गुरुङ पोसाक घलेकमा सजिएर विभिन्न चाडपर्व तथा उत्सवहरूमा नाच्ने गर्दछन्। The Western Division is presenting Kaura dance in front of the stage. The dance form is indigenous to the Gandak region of Nepal and traditionally associated with Gurung and Magar ethnic groups. The dance form is especially famous in Lomjung, Tanahu, Gorkha, Kaski, Baglung, Parvat, Palpa and Gulmi districts of Nepal. मध्य पश्चिम पीर्तनाले तयार गरेको मयूर नाचको झाँकी अहिले मञ्चको अग्रभागमा प्रदर्शन भइरहेको छ। यो नाच विशेष गरेर दाङ, रुकुम पश्चिम, सल्यान लगायतका जिल्लाहरूमा दशैं, तिहार लगायतका चाडपर्व तथा उत्सवहरूमा नाच्ने गरिन्छ। The Midwestern Division is presenting Mayur dance in front of the stage. Mayur dance or peacock dance is one of the most famous cultural practice in the Midwestern part of Nepal, especially practiced in Dang, Rukum and Salyan districts during Dasai, Tihar and other festives. The dance illustrates people using the feather of peacock in their attire and dance to the beats of Masuri, Madal and Chari. उत्तर पश्चिम पीर्तनाले तयार गरेको फुर्दुङ्गा नाचको झाँकी यति बेला मञ्चको अग्रभागमा प्रदर्शन भइरहेको छ। विशेष गरी बाँकी, बर्दिया, दाङ लगायतका जिल्लाहरूमा दशैंको अवसरमा परिवार, आफन्तजन र साथीभाइ जम्मा भई एक आपसमा शुभकामना तथा माया साटासाट गर्दै मौलिक वेशभूषामा सजिएर फुर्दुङ्गा नाच नाच्ने गरिन्छ। The Northwestern Division is presenting Hurdunga dance. The dance form is a celebration of togetherness. Family members, relatives and friends come together dressed in their ancient traditional attires and perform Hurdunga dance as a symbol of joy. विशिष्ट अतिथिगण, महिला तथा स्वजनप्रेम झाँकी प्रदर्शनकै क्रममा सुदूरपश्चिम पीर्तनाले तयार गरेको सुदूरपश्चिमका जिल्लाहरूमा लोकप्रिय छलिया नाचको झाँकी अहिले मञ्चको अग्रभागमा प्रदर्शन भइरहेको छ। सुदूरपश्चिम प्रदेशका विभिन्न जिल्लाहरूमा विवाह, मेला, पर्व लगायतमा स्थानीय वेशभूषामा सजिएर रमाइलो गरी यो नाच नाच्ने गरिन्छ। The Far Western Division is presenting Chalia dance. The dance form is one of the ancient traditional customs in the Far Western region of Nepal. The dance is performed during weddings, fairs and festives as a celebration. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the second stick of free fall jump is taking place. The participants are Captain Mukunda Budasaini carrying the flag of Mead Division Headquarters, Sergeant Kisan Paudel carrying the flag of Western Division Headquarters, Sergeant Ishwar Amagai carrying the flag of Mead Western Division Headquarters, Major Prakash Kharta carrying the flag of Special Forces Brigade, Warrant Officer 1st Ramchandra Paudel carrying the flag of Northwestern Division Headquarters, and Warrant Officer 2nd Ruben Budwar carrying the flag of Far Western Division Headquarters. Similarly, Warrant Officer 1st Arjun Gautam carrying the flag of Main Air Base. विशिष्ट अतिथिगण, महिला तथा स्वजनप्रेम ट्रिपल जम्पका पाइलटहरू हुनुहुन्थ्यो। पाइलट सहायक रथी श्री आशिष नरसिंह राणा र पाइलट सेनानी श्री रोहित चन्द। विशिष्ट अतिथिगण, महिला तथा स्वजनप्रेम अब खोज इलाकामा फँसेका व्यक्तिहरूलाई गरिने विशेष उद्धारको प्रदर्शन हुन गइरहेको छ। यस विशेष उद्धारका पाइलटहरू हुनुहुन्छ पाइलट महासेनानी श्री सञ्जीव घिमिरे, पाइलट महासेनानी श्री सुभाष थापा र इन्जिनियर सहसेनानी श्री सबिन अधिकारी।
Distinguished guests, ladies and gentlemen, now we are presenting the demonstration of a heli rescue operation of a victim stranded in an inaccessible terrain in the mountains. An A038 Mi-17 helicopter is used in the demonstration for the extraction of the victim. Pilot in command, Pilot Colonel Sanjeev Khimire with Pilot Colonel Subhas Thapa. यस विशेष प्रदर्शनीमा मैदानको दक्षिण पूर्वी भागमा निर्माण गरिएको हिमाल र खोजको आकृतिलाई हेलिकप्टर दुर्घटना स्थलको रूपमा कल्पना गरी उद्धार कार्य सञ्चालन गरिनेछ। आपतकालीन प्राकृतिक विपद व्यवस्थापनको लागि मध्य एयरबेस गौचर ब्यारेक काठमाडौँमा 24 घण्टा तयारी अवस्थामा रहँदै आएको विशेष फौज बाहिनी अन्तर्गतका डिजास्टर एसेसमेन्ट रेस्पोन्ड टिम डार्टले यो टेक्निकल रेस्क्यु अपरेसन प्रदर्शन गर्न लागेको हो। High readiness teams like the Disaster Assessment and Response Team DART and Emergency Rescue Management Team ERMT of the Special Forces Brigade are stationed forward at the airport at all hours for any emergency rescue operations. A DART team is going to demonstrate a technical rescue operation today. The demonstration will be conducted on the replica of a mountain range representing a remote incident site on the southern eastern part of the ground. यस विशेष उद्धारमा खटिएका डार्ट टिमले 2072 सालको विनाशकारी भूकम्पका दौरान देशका विभिन्न स्थानबाट हजारौं व्यक्तिको सफल उद्धार गर्न सफल भएको थियो। यसैगरी विशेष गरी प्रतिकूल मौसमको बावजुद पनि लाङटाङको हिम पहिरोमा पुरिएका स्वदेशी तथा विदेशी नागरिकहरूको उद्धार गर्न यस टिम सफल भएको थियो। यस टिमले विगतका दिनहरूमा समेत आफ्नो उत्कृष्ट कार्यक्षमता प्रदर्शन गर्दै आइरहेको छ। यस क्रममा 2073 सालमा धादिङको री गाउँमा पहिरोमा फँसेका स्थानीयहरूको सकुशल उद्धार, 2075 साल फागुनमा ताप्लेजुङ पाथिभरामा तत्कालीन पर्यटन मन्त्री सवार हेलिकप्टर दुर्घटनाको उद्धार तथा 2076 सालमा कास्की जिल्लाको अन्नपूर्ण क्षेत्रमा हिम पहिरोबाट ज्यान गुमाएका कोरियन नागरिक 4 जना र नेपाली 2 जनाको मृत शरीरलाई खोज इलाकाबाट सफलतापूर्वक निकालेको थियो। The rescue team has rescued over 1,000 people, including highly challenging operations in Langtang during the 2072 Gorkha earthquake. DART team has been conducting various rescue operations successfully by exploiting its training and capabilities, like the Thading Rigao rescue operation in 2073, where a group of victims stranded in the remote village due to a massive landslide were rescued in similar manner to what you are witnessing here. The team has also successfully recovered victims of the tragic helicopter crash in 2075, which had the then Tourism and Civil Aviation Minister abroad. A recent DART operation was the avalanche response operation in Annapurna Mountains last year, where the remains of 4 Korean citizens and 2 Nepali citizens were recovered successfully in harsh conditions. विशिष्ट अतिथिगण, महिला तथा सज्जनवृन्द, उच्च हिमाली भूभाग, साँघुरो जमिन, कठिन भौगोलिक बनावट तथा अति विकट खोज इलाकाहरूमा फँसेका व्यक्ति तथा घाइतेहरूको उद्धार गर्न डार्ट टिमले यस्ता विशेष किसिमका टेक्निकल रेस्क्यु अपरेसन सञ्चालन गर्दै आएको छ। यस अपरेसनमा उद्धारकर्मीहरू हेलिकप्टर मार्फत घटनास्थलमा पुगी डोरी र बास्केटको सहायतामा उद्धार कार्य गर्दछन्। आजको यस प्रदर्शनीमा नेपाली सेनाको Mi-17 हेलिकप्टरको माध्यमबाट टेन्डम र विशेष उपकरणको प्रयोग गरी उद्धार कार्य गरिँदैछ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, technical rescue operations are special rescues where the teams have been trained to rescue victims stranded in inaccessible and difficult areas. The technique is highly efficient and effective in confined spaces, rugged terrain and remote gorges. The DART team operates with the assistance of special ropes, that is tandem rescue, on board the highly capable multi-purpose Mi-17 helicopter.
विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सशस्त्र यस प्रकारको रेस्क्यु अपरेसन अति विकट इलाका र प्रतिकूल मौसम तथा अन्य प्राकृतिक चुनौतीहरूको बावजुद पनि सञ्चालन गर्नै पर्ने जोखिमपूर्ण कार्य भएकोले अनुभवी पाइलट दल र तालिम प्राप्त रेस्क्यु टिम बीच पर्याप्त समन्वयको आवश्यकता पर्दछ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, the technical operation unfolding before you demands clear and close coordination between well-experienced rotary wing pilots and crew and a well-trained rescue team. The technical rescue can be conducted in remote areas even during inclined and adverse weather conditions and other naturally challenging environments. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सशस्त्र यस उद्धारमा खटिएका डार्ट टिमले युद्धको समयमा कम्ब्याट सर्च एन्ड रेस्क्युको भूमिका निर्वाह गर्दछ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, the wartime role of the DART team is combat search and rescue. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सशस्त्र अब विविध सैनिक कला प्रदर्शन हुनेछ। यस अन्तर्गत खुकुरी ड्रिल, तेक्वान्दो, सुट्टु किल र आइकिडो रहेको छ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, now there will be a mass performance on individual soldierly skills including kukuri drill, taekwondo, aikido and shoot to kill. खुकुरीको भरमा कयौं युद्धहरूमा विजय प्राप्त गरेको नेपाली सेनाले यसैको सहारामा आफ्नो गौरवपूर्ण इतिहास कोरेको छ। विशेष गरी हतियार नभएको अवस्था अथवा गोलीगट्ठा सकिएको अवस्थामा गुथमगुथाको लडाईँमा शत्रुलाई परास्त गर्न खुकुरीको प्रयोग गरिन्छ। यसैगरी तेक्वान्दो, आइकिडो लगायतका मार्शल आर्ट्सहरू आत्मरक्षाको लागि प्रयोग गरिन्छ भने लडाईँमा जानुअघि सैनिकहरूमा आत्मविश्वास बढाउन र हतियारसँग अभ्यस्त बनाउनको लागि सुट्टु किल अभ्यास गरिन्छ। यिनै विविध सैनिक कलाहरू अब यहाँ प्रस्तुत हुनेछ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, kukuri holds a unique place in Nepalese culture. More than just an exquisite example of local craftsmanship, it is a symbol of national pride, valor in battles and personal bravery, making it our national weapon. Kukuri drill is being presented in the central forward part of the ground. Similarly, Taekwondo is one of the most famous forms of martial arts for self-defense. It aids to the versatile development of a soldier, and so the military knowledge in martial arts belongs to a fundamental and mandatory training. Taekwondo demonstration is taking place in the left part of the ground. Ladies and gentlemen, Aikido is a unique technique of Japanese martial arts that upskills an art of self-defense while also protecting the attacker from injury. It is being presented in the right part of the ground.
Shoot to Kill develops confidence in oneself and their weapon. It aims to enable soldiers to acquire complete mastery over their weapons in battleground. It shows how weapons are to be handled by day and night, at rest or in movement, and shows a series of physical exercise by which complete facility with the weapon can be achieved. The demonstration is taking place in the central part of the ground. विशिष्ट अतिथिगण महिला तथा सज्जनवृन्द अब सराय नाच प्रदर्शन हुन गइरहेको छ। पौराणिक कालमा कुमार स्कन्दले तारकासुर राक्षसको वध गरेपछि विजय यात्रा गरेर उनलाई कैलाशमा भित्राएको स्मृतिमा मुख्यतया अर्घाखाँची जिल्ला लगायत पाल्पा, गुल्मी र कपिलवस्तुका केही क्षेत्रमा यो नाच नाचिने गरिन्छ। भगवतीको कृपाले विजयश्री प्राप्त भई राष्ट्रको रक्षा समेत हुने हुँदा धार्मिक तथा ऐतिहासिक पर्वहरू विशेषतः विजय दशमीको दिनदेखि कोजाग्रत पूर्णिमासम्म भगवतीको विजय यात्रा अर्थात् सराय नाच निकाल्ने परम्परा पौराणिक कालबाट सुरु भएको मान्यता अनुसार सराय नाच नाच्ने प्रचलन रहेको छ। यस नाचमा पौराणिक हतियारहरू खुकुरी, तरबार, खुडा, खड्ग आदि एक आपसमा ठोक्काउँदै नाचिने गरिन्छ। यस नाचमा हामीले चक्रव्यूह, वज्रव्यूह र पद्मव्यूह लगायतका व्यूहहरूमा लडेका छौं भनी व्यूह आकार प्रदर्शन गर्दै विजय यात्राको शैली ऐतिहासिक सैनिक पोसाकमा देखाउने प्रयास गरिएको छ। Distinguished guests, ladies and gentlemen, now we present a blend of unyielding spirit of ancient history, culture, the art of dance and military. Our next performance is Saraya dance. According to the ancient history, the dance form is a celebration of victory of Kumar Skanda over Tarkasur. The dance is a reminiscence of the welcome ceremony of Kumar Skanda in Kailash. With the belief that Lord Bhagavati bestows victory upon the pilgrims and forfends national security, the dance is also performed in Vijayadasami till Kojagrat Purnima. Today, the dance is performed in our historical attires, illustrating the battle formations like Chakravyuha, Padmavyuha and Vajravyuha with ancient historical arms.